Perening ngagai Jesus lebuh nuan bisi penanggul. Perening ngagai Jesus lebuh nuan bisi penusah. Menyadi dalam Kristus, Jesus madah, Beridup meh enggau iman ukai ngena nama utai dipeda mata kitai. Nama kebuah kitai meratika utai dipeda mata tu semina ulih dipeda iya ke ba dunya tu aja. Tang laban kitai nemu kitai bisi mata roh ya mata roh kitai laban mata kitai tu pintu roh. Nyadi enti tuah ka meda utai di dalam roh tuah enda tau enda begulai enggau roh kudus. Amen. Laban mata kitai tu semina ulih dikena ba dunya aja. Kitai pen nemu enti nadai champur tangan Roh Kudus tua enda ulih masuk ngagai alam roh tauka meda nama utai ke bisi ba dalam alam roh nya. Laban kitai nang sigi ari nya dulu baru kitai digaga lalu ngembuan tubuh mesti tu lalu beridup ba dalam dunya tu. Nuan enggau aku endang roh laban kitai pansut ari Tuhan. Tuhan nya meh Tuhan ti roh. Barang sapa nyembah Tuhan, iya enda tau enda nyembah dalam roh enggau pemendar. Nyadi awak kitai nemu perening ngagai Jesus. Menyadi dalam Kristus, enti tu meratika ba Matthew bab 14 ayat 25 datai ke 33, laban maya nya Jesus ngasuh sida murid iya mupuk dulu ke seberai danau. Udah nya Jesus lalu besampi kediri iya aja. Menyadi dalam Kristus, ba entara pukul tiga enggau pukul enam pagi, Jesus mansang ngagai sida bejalai ba atas ai. Tang lebuh sida meda iya bejalai ba atas ai, sida balat amat takut lalu nyerauh. Antu! pia ku sida. Tang Jesus lalu tekala nya bejaku enggau sida. Ku iya, Anang takut, aku tu. Anang takut. Peter lalu nyaut iya, Tuhan, enti nya amat nuan asuh aku bejalai ba atas ai ngagai nuan. Jesus enda nulak laban nya endang sigi amat Tuhan. Ku Jesus, Kitu ke nuan. Peter lalu angkat ari perau lalu bejalai ba atas ai mansang ngagai Jesus tang lebuh iya meda pemalat ribut. Kingat pemalat ribut. Iya takut lalu lebuh iya baru deka belabuh tengelam, iya lalu nyerauh, Tuhan, selamatka aku. Jesus lalu tekala nya nyapai iya lalu bejaku, Mit amat meh pengarap nuan. Okey, kesatu, kitai nemu maya nya pembalat ribut nya chukup balat, biau balai chukup au deh nya kitai ulih meratika ti kitai macha ke uhh Matthew bab 14 tu tadi dia bisi madah gelumbang, gelumbang ai kelalu balat ngujung ke sida nya tadi nyu ngembuan penakut dalam ati enggau dalam pengidup sida iya. Lalu maya nya sida enda percaya ke ke bejalai nya Jesus iya nya Tuhan sida iya. Nama kebuah nuan kakang? Lebuh seduai nepan ngagai perau, ribut lalu teduh, sida iya ke dalam perau nya lalu nyembah iya. Ko sida, Nuan amat Anak Allah Taala. Menyadi dalam Kristus, ba dalam jaku tu Jesus madah tauka nerang pasal nuan enggau aku enda tau enda merening Jesus. Kitai meratika pengawa sida tu tadi ba dalam nya tadi au sida iya nama nya merau ke seberai danau. Jesus tinggal kediri tang Jesus bejalai nengah ai dikumbai sida iya antu. Menyadi dalam Kristus ukai semina nya aja Jesus ditu nekanka pengarap kitai iya nekanka anang takut lalu iya mega nekanka nuan enda tau enda merening aku. Bisi duit ti aja ti uhh ti dipadah uhh. Jesus ditu ngagai kitai iya nya merening ngagai Jesus nombor satu nombor dua iya nya pengarap kitai. Bisi ke lebih agi tang aku ka ngemai kitai ngagai merening ngagai Jesus lalu nombor dua nya tadi pengarap. Pengarap bala sida murid Jesus tu tadi enti kitai merati kiamat nyu pudar dituntung penusah dituntung biau balai ribut kudi dituntung gelumbang ai umbak ti besai. Nyu pudar Jesus guru sida iya Tuhan sida dikumbai antu. Udah nya tadi dalam kitai mereti ke jaku nya tadi Jesus ngajar sida iya awak ke mata nuan nuju ngagai aku. Ukai utai bukai ku iya madah. Ukai mensia, ukai harta benda. Utai ke bukai nya ke bukai meh. Tang ko iya ditu tadi perening meh ngagai aku ku iya. Nyadi nemu satu iya nya perening ngagai Jesus. Enti kitai ngambi keadaan tauka situasi nya ba dalam pengidup kitai, kitai ditu udah meratika pengidup sida uhh bala Jesus tu tadi hamba iya. Pengarap sida nyu pudar sida nyu takut enda nemu sapa orang nya. Nyentuk ka sida iya nya tadi enda merening Jesus ti bejalai ba ai. Sida enda merening pemendar sida udah ninga pemendar nya selalu sida begulai enggau sida pemendar nya Jesus tadi. Tang lebuh penanggul datai dia sida iya kalat kalat dia sida iya bepusin pusin takut sida laban takut nya ngerau pengidup sida tu tadi nyentuk ka iman sida ngagai Jesus tadi nyu bekurangan. Penanggul datai nuntung senuntung. Kitai nemu ba dalam bup Ayub, Ayub pun dituntung penusah. Ayub lain. Iya tetap taluk. Tuhan nemu tang sitan ngai meda iya. Sitan ngereja ke iya munuh tai tupi, munuh anak iya nyentuk ke bini iya nyumpah Tuhan. Ayub tetap taluk. Bisi utai disaut Ayub tu tadi iya nya iya ke amat amat nego ati enggau runding aku iya nya Tuhan bisi kuasa ngambi lalu Tuhan bisi kuasa meri. Puji Tuhan. Menyadi dalam Kristus enti jaku nya udah dipansut aku masa tu reti iya kekuasaan Tuhan ketuhanan iya. Ukai semina dipandang nengah jaku aja tang enti nya nyadi. Siti da agi enti aku enda meri nyawa aku ngagai kita nadai orang nadai orang ulih ngambi nyawa aku enti enda aku empu meri diri empu ku ngagai kita. Puji Tuhan. Terima kasih ngagai Roh Kudus. Nyadi dalam Kristus pengidup nuan enda tau enda merening Jesus. Dalam penusah tauka penanggul, kitai nemu pemalat ribut nya tadi iya nya situasi nuan enggau aku ti dituntung penanggul masalah ku kitai tauka gelumbang ai nya pan sama. Reti nya sitan nyerang nuan. Sitan nemu kingat ke manah-manah. Sitan nemu ati nuan enggau ati aku. Sitan nemu ni bagi ke pudar, ni bagi ke suam-suam kuku, ni bagi ke berapi-api. Ni ke nadai lalu sitan nemu. Amen. Nyadi, kitai nemu lebuh Paul enggau enggau Silas tadi seduai dijil. Uji uji kitai mereti pasal untang nya. Aku selalu negas ke tu. Iya nemu tu meh anak Allah Taala ti pemadu tinggi. ti ngemai orang ngagai iya. Pemuas iya nama nya tadi seduai iya ninga jaku nya pasal nya laban indu indu nya nemu nujum tau dipengaruh sitan. Nya meduai ngaga pelepasan dia of deliverance. Puji Tuhan enggau jari Tuhan enggau kuasa Tuhan. Nyentuk seduai dijil. Muji enggau nyembah Tuhan. Malaikat datai. seduai dilepaska, pia mega ngagai orang bukai dilepaska. Penting amat pengidup kitai merening jaku Tuhan, merening Tuhan empu. Kadang-kadang kitai baka ke enda peduli ke orang bukai, enda peduli ke nya, enda peduli ke tu. Kadang-kadang kitai kitai dikumbai orang baka nya. Nama kebuah menyadi dalam Kristus? Laban mata tua merening Jesus, nya tua ulih ngelaban semua utai serangan sitan. Enti enda pia tusah. Ukai te tusah, enda alah kitai. Amen. Uji peratika serangan sitan tu iya ulih nyerang nama-nama. Chuntoh iya serangan ari duit. Duit wen duit nuan diketerima nuan ujung bulan nya enda temu kini penunga. Nama utai beli pan enda temu. Angkat alu nadai, angkat alu nadai. Ka ngumbai kitai tu pemboros ko orang. Enda ga. Tang nya tadi tau nemu nadai kadang-kadang kitai enda nemu nama teka dibeli kitai ngena nya deh. Tang enda berasai reti iya deh. Sitan nemu. utai dikeka ke nuan enggau aku dalam runding enggau ati. Nya meh anang salah pilih. Utai keka kitai amat amat lebuh kitai tu idup ba dunya tu. Mesti ka bisi ngembuan Tuhan keterubah iya amat runding ati kitai. Pia mega kesihatan kitai, sitan ulih ngereja ke pengawa nengah kesihatan kitai. Iya meri tua kanser, iya meri tua batuk. Iya meri tua tu, iya meri tua nya ngujung ke tua nadai. Dan lebuh dalam masa nya, nuan takut nuan tu nya nya alu begiga ke utai bukai. Nya meh maya iya sitan ngereja ngereja ke nuan agi. Laban aku bisi bisi utai ke bisi ba aku tu bisi ba iya. Nya ngasuh aku nyerang iya, nya ngasuh pintu nya tebuka. Menyadi dalam Kristus, Panjai cherita enti pasal nya. Pia mega pekerjaan kitai. Kiba kanan kitai ngiga udu enda bulih. Kadang-kadang kitai ngumbai tu ukai ari sitan enda tu sebenar mah serangan sitan. Enti ke tuju tua endang ngagai Jesus belama tang utai nya mayuh amat nanchang tua, utai nya mayuh amat ngelaban tua melit tua tentu sigi ari sitan. Kebaring kalian iya peratusan paling tinggi sigi ari sitan taja pan ukai semua ari sitan. Amen. Kuai semina ne kuai semina nya aja tang enti tuan meratika lebih dalam agi chuntoh iya tinggi ati tua iko lalu enda ulih nagang diri lalu tua bula pan siti chuntoh iya sikap sitan ngagai tua. Tu meh kesan-kesan iya tu meh ketanda iya kitai udah enda merening Jesus agi. Lebuh tu merening keadaan tua, tua deka bebalas enggau munsuh tua. Ari tua ngepai iya lalu madah ngagai iya nama utai ti ti salah ba iya. Amen. Menyadi dalam Kristus, nombor dua iya nya pengarap. Pengarap tu selalu orang madah ba gereja dini-dini endur. Teori nya udah chukup. Tang bekeni gaya enti aku nguji nuan laban pengarap nuan enda tau enda diuji. Kitai nemu bala Jesus ke nepan perau nya sida ngembuan pengarap ngagai Jesus tang enda tau enda diuji enggau nama nya biau balai ribut kudei enggau gelumbang enda tau enda diuji. Peter angkat ti Enti nya amat nuan Tuhan ngambika ku kia Peter kitu, ku iya. Mansang Peter udah nya Peter alu kulap-kulap. Nama penyadi Peter? Getak-getak takut. Ukai takut ke Tuhan nyu takut ke serangan sitan reti iya mesti nya enti dipulai ke ngagai pengidup kitai enti di apply ke ngagai pengidup kitai. Utai nya nyadi action nyadi penguji dalam pengidup nuan enggau aku menyadi dalam Kristus. Nya alai, ti kitai meratika ba Rome bab sepuluh ayat 17. Nya alai pengarap datai ari ke ninga ke pesan, lalu pesan didinga ari berita pasal Kristus. Kita ulih meratika tadi sekali da Rome bab sepuluh ayat 17. Kitai deka ngembuan pengarap lebuh kitai ditegu Roh Kudus sereta ngelala Tuhan. Betul. Nuan ninga ke jaku Tuhan. Reti nya, nuan ninga ke utai ku Jesus, nuan ninga ke nama utai ku Roh Kudus. Ukai reti iya Roh Kudus enggau Jesus nya negu nuan. Enda. Nuan semina ninga aja. Tang lebuh nuan nyaut, reti nya offer ngagai nuan. Jaku nya tadi iya meri offer ngagai nuan enggau aku. Tang nuan enda tau enda ngaga pemutus runding lalu malas jaku nya. Reti nya malas kangau nya. Reti nya malas interview. Laban Jesus enggau Roh Kudus ka ka interview kitai au ti nuan ka masuk kerajaan surga. Kami ka interview nuan dulu. Ke nya reti iya. Enggau pemutus runding diri empu nuan enda tau enda mansang. Lalu madahka diri empu, Tuhan, aku udah bedosa. Aku datai kitu laban aku udah mayuh kali deh ngereja pengawa jai. Aku ka badu. Aku nerima nuan Tuhan. Aku tu aku nya. Amen. Nyadi ari nya tadi tuan nemu bekeni gaya Tuhan tu bekerja. Menyadi dalam Kristus. Orang ke ka amat-amat bertobat nya iya nya orang semina berundingka Jesus aja. Pertobatan ialah nukar runding. Buah iya nama enti dulu suba aku enda nginsap. Enti dulu suba sorry aku nginsap nyadi diatu aku enda nginsap. Nya buah iya. Sebedau tu aku bisi enchuri tang runding aku udah ditukar. Ditu dulu. Baru aku nadai enchuri agi. Iya bisi action iya betukar ba runding action tua enda agi enchuri tua ngiga kereja asalkan halal asalkan enda ngemediska ati Tuhan ukai pengawa ti jai. Nya alai tua enda tau enda berabis ati begiga ke Tuhan sepenuh ati. semengat tua enggau runding tua. Laban semina ti giti nya aja syarat requirement iya. Enti nuan ka tetemu ka aku ku Jesus madah. Nuan atau enda beabis ati, beabis runding, beabis semengat. Amen. Enda tau enda beabis semua nya. Reti nya runding tu mesti ka ke atas. Laban nya iya ke prioriti kitai, keutamaan kitai. Mesti ka ke atas gin runding kitai. Ngagai Jesus dulu. Merening ngagai Jesus dulu. Ka keni kati situasi enda betul pan merening ngagai Jesus dulu kitai. Amen. Ngambi tua tetap ngambi tali tua enggau Tuhan nya tadi enda putus. Tarit betarit-tarit tua niki tua ke atas gin. Tuhan narit ngia tua narit ngan tua. Ngambi ngambi utai nya ngambi Tuan niki kata nya laju agi kira baka nya mih. Ngambi utai nya laju agi anang ngelak ke Tuhan nya narit tua. Tua pun sama reti nya action tua enda tau enda didadu ke tua lebuh runding tua ditukar bertobat. Nya reti iya kaman. Nyadi dalam Kristus semina ninga aja bedau chukup tang mesti ditegu Roh Kudus baka ku madah tadi. Kitai enda tau enda merening ngagai Jesus sereta bepengarap. Terutama iya lebuh kitai ninga jaku Tuhan kitai mesti meratika jaku Tuhan ti dikunsika sida pengajar. Laban Jesus patut dikeduluka ari semua utai. Nyadi dalam Kristus, sapa ke ditegu Roh Kudus, iya gerinti landik sereta bepenemu. Enti nuan empai entu nemu enda, anang ka nganjung diri. Reti nya nuan struggle. Ti asai-asai iya tadi anang ba asai-asai. Lebuh Roh Kudus bekereja, keyakinan bisi ba nuan. Api nuan membara. Menyadi dalam Kristus, aku ka bekunsi enggau kitai. Keterubah iya aku nusi ke jaku Tuhan. Maya nya aku betemu enggau pengerusi kereja kami. Tang iya diatu iya udah nadai. Baru ka berapa iti ja soalan dipadah ku ngagai iya. Aku nadai nemu utai lalu semina enggau orang pia-pia aja maya nya. Taun 2017 enggau bulan taun 2017 bulan sepuluh. Ari nya aku start ari ba pre meeting nya. Dasuh sida nya meh dia aku ngasai ke iya laban ati tu beapi-api ke Tuhan taja pun enda nemu nama-nama. Beapi-api tu ngagai Tuhan. Ni ni utai ke temu baru ka nama nya kasih Tuhan tu nya proses demi proses step by step mimit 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 ari pre meeting nya dulu. Sampaikan utai ri sebut ku nya tadi kadang kadang berulang memayuh kali ya berulang memayuh kali. Tang maya nya ku puji Tuhan laban aku nemu roh kudus gerinti iya nama nya meri aku penemu enggau pengelandik. Aku majak download, download penemu Tuhan, penemu roh kudus. Download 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 ku laban laban iya empu nama nya gip nya kelalu besai ko kitai kelalu besai. Nadai nadai ulih disebut ke gip agi nya. Di download nyadi lubah nyadi iya perlukan proses by proses step by step. Udah nya tadi kami sebuat diajar bisi latihan enggau pastor ti datai ari Semenanjung seduai bisi datai kia pastor Peter enggau seduai pastor Richard ari Semenanjung datai kia. Kami ngaga pengawa nya dua hari sehari presentation bekeni gaya enggau uhh sehari nya tadi bekeni gaya kitai madah ke jaku Tuhan simple aja sebenar iya man. Ibuh mayuh kelikuh pia pia pia. Amen. Roh Kudus ngaga jalai iya dulu tua baru tua nengah iya. Amen. Betul penting laban tua ngaga frame iya dulu penting. Tang frame nya reti iya alai endur Roh Kudus berindik nyin agi baru ti nyekap jalai. Roh Kudus beteri iya. Frame nya semina jam aja nganti aja. Ke nya iya. Udah nya kami diajar puji Tuhan bisi manah taun 2018, 19, 20 nyadi mayuh utai nama nya munyi ke bup kudus tadi biau balai mayuh semua penanggul gelumbang ai umbak mayuh au mejal kitai kiba kanan au nang sigi pengawa nya. Nya meh ku madah lebuh nuan madah ke jaku Tuhan beramat amat enggau ati nuan reti nya nuan nitih ke nya sitan gerinting laban nuan. Tetap sitan enda main main iya ngaga strategi iya enggau chukup kuat. Laban sitan tu belajar deh belajar ke kitai mensia iya makin nguat ka strategi iya. Nya tuan atau enda lekat bejaku Tuhan 24 jam. Laban sida begulai enggau kitai 24 jam semina enda dipeda aja. Amen. Jadi pulai ngagai uhh pun iya aku mula ke perkongsian aku suba nya taun 2018, 19, 20 datai ba 21 baka nya meh. Mujizat Tuhan nyadi menyadi dalam Kristus ukai ka ninggi kediri enggau mata aku empu aku besampi kurang jaku Tuhan ke lumpuh tau angkat udah dipeda mata aku udah dipeda mata aku. Nyadi kuasa Tuhan pan tauka orang ke disampi ku nya iya meri feedback ngagai aku iya madah nama jari nuan tu tak panjai amat asai chelap ngeliling punggung pan bisi. Ya, nya pengawa Tuhan magang, tugas aku semina madah, semina nitih. Madah, nitih, taluk, setia. Taluk, setia sama. Maya nya pengawa Tuhan nyadi, aku empu udah meda bekeni gaya. Ati amat gaga laban dikena Tuhan tang nya tadi meh. Kingat ke manah-manah. Lebuh kuasa Tuhan dipandangka ba kitai semua, ukai semina iya mandang ngagai nuan, tang mandang ngagai orang ke enda pechaya. Lalu semua orang ke meda nya enda tau enda bertanggungjawab ke atas keajaiban yang belaku nya tadi, iya ke nyadi ba depan mata kitai. Laban aku mandangka diri empu ku tu nang sigi amat nyata. Nya alai nuan enda tau enda merening Tuhan, nuan enda tau enda merening Jesus keterubah iya amat sebedau utai bukai. Amen. Nyadi datai ke diatu puji Tuhan. Ya. Semua. Kemuliaan, pujian, sembah semina ba Tuhan siko aja. Lebuh nuan bejako pasal Tuhan tu Jesus meh seput aku, reti nya dalam reti nya sebenar iya amat. Tang kadang-kadang kitai tu salah tafsir. Reti utai nya dalam tang kadang-kadang kitai salah tafsir. Bahaya ga salah tafsir tu. Ya laban jaku kitai tu deh ulih bepusin kiba ulih bepusin kanan. Kadang-kadang kitai nyu mantul. Enda kitai mantul orang ga mantul ke kitai. Mantul enggai ninga enggai nama enggai semua tang semua kitai enda tau nak betanggungjawab. Nya meh ba pengujung iya. Sampai ke sehari tu nyadi dalam Kristus laban Tuhan udah nanam benih iya. Kitai enda tau surut tetap bejalai enda tau surut enda tau ngetu tetap bejalai. Laban Jesus patut dikedulu ke ari semua utai. Nyadi pengudah nya tadi datai ke diatu puji Tuhan tetap madah ke jaku Tuhan uhh dini dini endur kitai madah ke jaku Tuhan. Enda ibuh nama nya naka ulih meh pia tadi naka ulih au selalu minta penemu ari Roh Kudus. Laban runding mensia tu limited. Nyadi runding Roh Kudus tu tadi nadai limit. Kitai nemu lebuh Jesus tu tadi pulai ngagai kin iya bejalai ba atas ai nya. Iya bejalai nengah kuasa iya empu. Iya bejalai nengah masa iya empu. Iya bejalai nengah nama nya kitai enda nemu bekeni ku utai tu au. Tang kitai nemu semua utai dikawal iya magang. Semua utai dibaruh iya magang. Tusah ka disebut utai tu. Nya meh nama ku aku kuasa Jesus enda ulih dilimitka kitai nama kebuah kuasa Jesus tu lebih ari semua utai. Iya ulih masuk ke dalam masa-masa tertentu, iya ulih masuk ke dalam keadaan tertentu, iya ulih masuk. Iya aja ulih ngelebihka ari masa iya. Nya meh selalu ku nyebut Jesus meh masa kitai, Jesus meh seput kitai, Jesus meh ubat kitai, Jesus meh tu, Jesus meh nya. Tang kadang-kadang iya ke nentu nemu enda nya ka lain ga runding iya ti kitai nyebut masa nya. Jesus meh ke kasut kitai, Jesus meh ke baju kitai. Nama reti nya? Enti Jesus ke baju tua reti iya, iya ke terabai tua. Enti Jesus ke kaki tua, nama reti nya? Kasut safety tua reti iya. Ngai ke tua disintak dipanjuk sitan ke nya reti iya. Nya lebuh lebuh kitai ngajar. Nya meh kadang-kadang ku re tebelenga ka bala. Utai tu mesti ka pansut ari Roh Kudus dulu. Padah ngagai tua, Roh Kudus mesti ka madah ngagai tua baru tu madah ngagai orang bukai. Enda ulih disebut baka nya aja. Laban udah tu nyebut utai nya baka nya, tua enda tau enda meri penjelasan tauka explanation ngagai orang bukai. Amen. Utai tu sebenar amat bisi level. Chara kitai ngajar penemu dalam Tuhan tu bisi level magang. Ya, bisi level tahap-tahap tertentu. Baka kitai ngajar ba primary, secondary, college, nama agi bahagian ijazah kini, PhD kini, doctorate kini ya. Nyadi lebuh tuan mereti ke jaku Tuhan reti nya tuan merening Tuhan, tuan merening Jesus laban Jesus meh Tuhan ti tuan mereti ke ba John bab satu ayat satu. Pada mulanya adalah firman, firman itu bersama dengan Allah, Allah itu adalah firman itu sendiri. Perening jaku Tuhan, perening jaku Tuhan tuan merening Jesus reti iya. Nyadi, Jesus tau dikarapka kitai menya dalam Kristus. Uji kitai meratika orang Farisi ti pengajar. Au, uji kitai meratika iya. Ba Matthew 23, bab 23 ayat 5 datai ke 7. Uji kitai meratika ditu. Farisi tu orang ke nemu tu. Tulis ba ditu jaku Tuhan, orang ke nemu. Amen. Aram kitai bela sama macha. Sida minta diri dipeda orang mayuh lebuh sida ngereja semua pengawa sida. Sida ngaga. Papak kain ti besai alai sida nuliska jaku ari Bup Kudus lalu dilekatka sida iya ba kening enggau ba lengan sida iya lalu rambing puting gari sida iya panjai. Sida tu rindu duduk ba penuduk ti di atas lalu lebuh pengerami makai besai ngai enda minta peda orang. Enggau duduk ba penuduk ti pemadu manah dalam balai gempuru lalu sida rindu ditabi orang ba sebelah pasar lalu rindu dikumbai orang pengajar. Matthew bab 23 ayat lima sampai tujuh. Chara sida ngereja pengawa Tuhan udah salah. Munyi ku Jesus, Sapa di antara kita paling besai patut melayani, ukai dilayani. Jesus datai melayani, ukai dilayani. Nya meh nama kebuah orang ti tinggi ati dikemaruhka Tuhan. Orang ke baruh ati ditinggika Tuhan. Anang ke nama nya orang ke nadai guna. Orang ke dipeda dunya paling nadai guna sekali, nadai value menyadi dalam Kristus. Ambi ambi ke banding orang ke kena betul tu. Semua kitai merening iya uhh bejalai ngena kereta perening sepi uhh uhh ku kitai. Orang baka nya sempama dikena Tuhan kena iya ngemalu ke orang. Iya ke tinggi ati iya ke ego enta deh. Mereti kitai. Nyadi dalam Kristus nyadi. Nuan enggau aku enda ulih menghakimi entara satu sama lain. Semina betegur sapa memberikan nasihat. Farasi, sida tu orang bepenemu dalam Tuhan. Landik. Pengawa dipadahka sida ba dalam Bup Kudus tu tadi madahka sida tu iya nya Rindu bendar dilayani enggai enda ditabi, enggai enda diduduk ba tempat ti ke betul amat deh, enggai enda manah tempat duduk ngena gari manah ba kening ukai main-main. Nya ba kening ba tu ukai main-main. Rindu rindu ati disanjung, dihormat sapa enggai. Semua reka betul tang prinsip rohani prinsip alam roh ku aku nya. Laban Tuhan tu roh, semua ti disebut dalam roh magang. Maya tu nuan enggau aku ninga, reti nya tua bela sama dalam roh, bela ninga ke jaku Tuhan. Dalam roh, nya dalam Kristus. Kitai nemu iya datai melayani semua kitai ditu. Melayani orang ke munuh iya, melayani orang ke nyipat iya, melayani orang ke ngaga mahkota duri ke iya, melayani orang iya ke nama nya iya ke udah ngeludah iya malo iya sampai mua iya ukai entu mua iya agi. Nama utai ku aku menyadi dalam Kristus? Nama reti utai ku aku tu? Iya enda tau nak besenya. Nya meh jako iya, Awak ke semua beban kita diberi ngagai aku magang, dipantang ba kayu salib. Pemati Jesus nya pemati ti memalukan ba orang iya kena ngelala iya. Amen. Nyadi menyadi dalam Kristus sama mega ukai semina bala pengajar, ukai semina bala pederi, bishop, sapa-sapa aja leader ka Sapa-sapa aja menyadi dalam Kristus. Tiap kali orang bekunsi perening ke jaku Tuhan, baka sida tu. Tang bala orang tu, uji peratika nama jaku Tuhan agi ku madah kitai. Tang bala sida tu, enti kitai merati tauka macha iya lebih, Farisi tu, iya enda ngaku kuasa nya ngi Jesus, ngi Tuhan. Tang ditukar ke iya ngagai iya ngena kuasa antu. Balzebub. Iya ngena kuasa nya, ku iya. Nya reti iya. Tang dalam pikir enggau ati sida iya nemu, nya kuasa Jesus, nya kuasa Tuhan. Tang ketegal ngagai meda Jesus ditukal keh. Nya meh dosa enda ulih diampun. Salah siti chunto iya. Nyadi enti kitai meratika ba Matthew bab 23, sama 23 ayat tiga. Nya alai kereja eh nya alai kereja sorry kereja sebarang utai ti diajar sida ngagai kita lalu titihka ajar nya. Kereja sebarang utai ti diajar sida ngagai kita lalu titihka ajar nya. Tu ngagai orang ke udah bepenemu dalam Tuhan tang orang tu Jesus nemu sida tu ngelaban. Nya. Lain ga enti baka bala orang kena nemu amat susu mekuku nya nya tau anang guai nyangan enda tau diproses ke dulu enda tau enda di ditegu roh kudus dulu enda tau enda nya bisi proses step by step iya. Amen. Nyadi ba ditu iya madah Kereja sebarang utai ti diajar sida ngagai kita, lalu titihka ajar nya. Jesus empu madah, Titihka ajar nya. Tang anang ngereja utai ti dikereja sida, laban sida enda ngereja utai ti diajar sida empu. Menyadi dalam Kristus. Enda nyalah baka tu merening cheremin munyi ku Jesus. Perening tu cheremin udah nya nege. Mulai kediri empu tua ayuk tu nadai agi enda lama aja. Paling pedis nyadi dalam Kristus semua orang ulih bekubah, semua orang ulih ngereja ke pengawa lebuh Roh Kudus bisi. Tang enti kitai mereti kiamat pasal kesetiaan tua taluk ngagai Jesus enda semua orang ulih. Amen. Tang nadai mustahil Liuk bab satu ayat 37. Nadai mustahil bagi Tuhan kitai. Nya meh penting amat kitai merening jaku Tuhan dulu. Nyadi enti tu mereti ke ba Matthew bab 23 ayat 8 ditu iya madah ke tang kita enda tau dikumbai pengajar laban kita semina bisi siko aja pengajar lalu semua kita tu diri menyadi magang. Laban kita semina bisi siko aja pengajar, lalu semua kita tu diri menyadi magang. Matthew bab 23 ayat 8. Menyadi dalam Kristus. Reti jaku tu nunjukka kitai enda tau enda mereningka jaku Tuhan keterubah iya amat. Utai bukai kitai ulih meri nombor dua. Pengudah kitai nemu jaku Tuhan, Roh Kudus nemu madah ngagai kitai pasal ajaran salah tauka nadai buah roh ka dalam pengidup kitai, utai nya ulih diperati magang lebuh Roh Kudus meri pengelandik iya ngagai kitai tang iya ke dalam amat semina Roh Kudus aja nemu. Amen. Betul. Lebuh dua lebuh nuan nang sigi amat-amat Kristian dia bu semilan buah Roh Kudus bisi ba nuan. Dia semua tanggi Tuhan bisi enggau nuan. Nama nya chara nuan bejako, body language nuan bejako temu orang betul nya sigi nya sigi amat. Tang leb kitai enda nemu dalam ati iya bekeni gaya laban mensia tu enda ulih nipu diri. Iya enda tau mandang ke nama ti bisi dalam ati iya. Semina Roh Kudus aja nemu nama utai ba dalam ati iya ti paling dalam amat ti enda temu iya empu. Sapa nemu runding mensia enti enda Roh Kudus ti bisi ba mensia? Sapa nemu runding Jesus enti enda Roh iya empu nemu runding Jesus? Mereti kitai? Nya alai baka ni kitai tau merening lalu nitihka Tuhan? Aku ditu bisi dua chara aja. Nya. Senang. Nuan atau enda nesal ati sereta nyerahka diri. Ti nuan ka merening sereta nitihka Tuhan. Kitai merening Tuhan ukai ngena nama nya ukai ngena kanta mata duniawi. Oh. Ukai. Kitai nitihka Tuhan ukai kitai bejalai ba duniawi. Bejalai kiba kanan kitai kulu kili mayuh anak orang ku kitai bejalai sengapa tuju enda semua iya di dalam roh. Ngena mata mata reti nya roh kudus udah bekuasa ba tua nyadi iya muka bekeni gaya tua enta deh masuk ngagai alam roh tauka dunia nyata iya ke sebenar iya amat. Amen. Nesal ati enda tau enda bisi ba siku orang. Sebedau iya ulih merening Jesus enggau sebedau iya nitihka Tuhan, taluk enggau Tuhan. Baka nya meh kitai ulih merening Tuhan lalu nitihka Tuhan. Laban keterubah iya amat nuan enda tau enda nesal ati laban kitai tu udah kamah. Udah nya lagi nuan baru tau nyerahka diri empu. Nesal ati enggau nyerahka diri empu. Ni ku Tuhan enggau kitai. Baik pedis baik enda. Step by step. Proses by proses, anya baru kitai nemu utai ke ka Tuhan, utai ke enggai iya, baka ni gaya begitu baka nya. Nya baru kitai nemu baka ni gaya uhh utai ke ka Tuhan tu begitu. Au udah nya negi runding tu udah runding roh kudus runding tu tu nyu sebaka enggau roh kudus reti iya. Baru tu nemu baka ni gaya orang siku-siku orang dipeda tuan. Nyu nemu kitai ni bagi ke utai ke manah ke jai. Semina meda baka nya aja laban tua bejalai bejalai dalam roh. Tua meda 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 ba dalam roh. Amen. Runding tu semina befikir utai ba atas ba atas aja reti nya tua semampai ba dalam roh. Amen. Mereti kitai. Nyadi enti nuan ngembuan duit ti tu nuan endang sigi beramat amat enggau Tuhan. Dua poin tu aja. Engka bisi ti iya ke poin ke bukai tang dua iti tu endang sigi wajib ba kitai. Menyadi dalam Kristus kitai enda tau nak ngerembai ke pengawa Tuhan lalu kitai enda tau nak besampi sereta nyaga kitai empu. Baka ke sehari tu nuan enggau aku udah nitihka Tuhan nemu baka ni chara merening Tuhan nemu baka ni gaya nitihka Tuhan tu tauka kitai madahka bisi poin tau bukai eh ke bukai iya nya nuan enda tau nak nyangkal diri empu nuan enda tau nak ngema regang nuan ok nya amat nya manah. Tang awak ke sehari tu kitai bela sama ngereja ke pengawa Tuhan. Tuhan dikedulo keh dini dini endur. Amen. Laban ti tu besebut ke pasal Jesus Tuhan tauka Roh Kudus tu kitai bejaku ke menua bukai menua Roh Kudus. Menua roh alam roh kitai bejaku ke nya. Ukai bejaku ngagai menua kitai tu bumi ku kitai. Ukai. Enti enda pia orang ke ninga kitai pun nya bengap bengap. Amen. Awak ke kitai besampi nyaga diri empu awak ke api roh kudus semampai benyala nyala. Awak ke kitai ngemai bala orang bukai. Tauka kitai bersampi ngagai orang bukai. Iya ke minta tauka iya ke bisi sakit tau dikesampi tauka nama-nama penusah kitai enda tau nak betulung-tulung laban nya pengawa alam roh. Disebut aku nya baka nya laban Tuhan tu roh. Enti nya pengawa Tuhan reti nya pengawa dalam roh nya. Nuan enda tau nak mansang au mansang ke dalam alam roh reti nya nuan ngengam jaku Tuhan. Reti nya nuan sedia ngelaban penyakit. Reti nya nuan sedia ngelaban munsuh nuan. Ke nya iya. Enda ulih ngena mata kasar tuan nimbak deh. Mesti ka masuk ngagai nya meh mata tu iya nya gate siti gate au mata rohani ku kitai. Amen. Kereja ke pengawa nya kitai besampi ke orang, besampi kediri empu tetiap hari ngambi kitai ulih nyaga diri empu. Tuhan deka memberkati nuan, Tuhan mega deka memberkati aku. Shalom, bertemu baru kitai. Tegap dalam pengarap. Amen.